ka channel thir tu te chibai vekule etun lai chu Assam Rifles te aizol ko pui lai le tanga zoko sanga anin son tur thu hian tun lai Mizoram pum ti ti alwa na sele maya nimin mai Mars ni som panga sa hani le som ni panga khanin Union Home Minister Amit Shah hovin khatla sector 23 headquarters Assam Rifles muna ram in hlan chon na hun kha man ani chuta chuan map te in thlengton ani boka kha program kha country again transfer of Assam Rifles Battalion land to Government of Mizoram and ceremonial exchange of maps tia vua ani ti chuanin kumza som thum chuang lai mai aizol khopui lai lia mun lo in khuar to lo op nge ni lo luat to Assam Rifles te hian an mun luate an chu san tak tak don ta ni in alanga Mizoram ta na thil chin che tlak le lom tak ani chuti lai chuanin Assam Rifles te hian nge ni anin son chho tu chung changa hianin in nial na neu le thu in chuang chi te po tam veo maya chuti rual chuanin Mizoram Sarkar le Assam Rifles te in rem na zia tak tuna kanin rem na ni ta Memorandum of Agreement MOA tia vua chungchang hi mi puilam po hianin hetia thu kanin chu kara hianin IMOA lai ta hi kan revak lo ni te po hian alanga tin kan ngai ven lutuk lo ni te po hian mitam tak chuan alang boka hemi chungchang hi han zir ho ve leila tin tu tuma hianin kan chok chok vele shim don ani hey AR te zoko sanga anin son na tur hianin kumsang ni le som ni pali October ni som ni pathum nikum October ni som ni pathum ani chu khami khan Chief Minister Pulal du Omahovin New Delhi in remna MOA tuna kan man turta ka hi zia thut ani zia thut ani hanti chuan kan soi chana chu puan zar lok om lova zia felani nuwa po mi pui nol pui chuanin kan thremai lova Chief Minister in Aizol alo thlenle nuwa October ni som ni paruka press conference kova chutha chuanin apuanga MOA zi ani thui ti chuan mi pui te point kan lo hreve ta ani kha ti chuanin hela hianin thil danglam veng reng tak han soitel masak kan du chu Mizoram Sarkar noya department sang te hi an na chan pual tur an tho tur theva hi ruwa man na siamani chu allocation of business rules anti chumi allocation of business rules schedule som parukna home department subject home department ina achan serial number som ni pakhat na chuan AR ho in son na tur zoko sanga an in son na tur chungchang hi home department chan tur ani ti ain zia ka AR son hemi son chok tur hianin mala bu tan na alo rei to kumsang zakwa somriat le pasari dai towa khan zoko sanga anin son na tur ram hi khati laya Mizoram Sarkar khan ram nei tu mi zahni le somnga le pali te nena zangna domna sumtam tak choin tiang chonin an mun tur hi alo ruwa man to kha ani ti chuanin kumzate lo in beng bel to battalion headquarters han mun khami anom mun han son mai kha thilol ai ani lowang ti chu alang reng maya indoor na akal chho zela ti chuanin AOB rules ni china kan soi ina asoi angin hun engamo chen atang to khanin Mizoram Sarkar le AR te indoor na hi home department boy pui vek ania Mizoram Sarkar noya chuan ti chuanin file zong te po home department ina an kol le an boy pui ani draft MOA kan ti MOA han duan lok ani chu khami chungchang indoor to na zong te po home department kut veka ani chhota zel ani toy zong chona bulle atop hretu chu home department anni ti na ani ber chu hetiang ani lai hianin nichina ka soyang khan mak ang ring takin nikum October ni som ni pathuma MOA zia fel ta ka khanin
GAD lamin an sign ta dai thunga MOA ji lai hianin home changtu khati lai home changtu chief secretary te pokha Delhi a awm ve nia soyani a chutiang ani chungchuanin atira tanga engkim boipui tu home department lamkha tuna MOA han sign tak hi chuan an kel all ta deuh dera MOA ji na hianin Mizoram Home Minister berpo kha atel ve ta chuang lovani amaro chu Minister dang na chan pual po ni sela Chief Minister en kolna hnuai mi vek ani awangin Chief Minister thu hi alalber tiero chu helai hian fetelila Chief Minister chona du phot chuan Minister po aban theya athar aruat theya tin an na chan pual po alak sak theya apek bel thei boka asik soi thei boka chutiang chu Chief Minister thu nei na chu ani meu maya amai ro chu Home Department boipui charchar ni sia ti ratangin GAD lamina an han lata thut ero thil dang lam angreng takani awangin kan soilang masave hrim ani chu ti chuanin kalzelila MOA chungchanga thu omle MOA lo pian tran dan lama han let ta ila so yang khanin kumsa ko samret pasari dai to khanin zoko sanga anin sona turam hi ruaman lo ni to ma sela amun chei bolangaya in sakangaya tin tuile eng te mamo chi sang kha pek an ngaya chung zong te pe fel ani nuwa chuanen kumsa ni le som pakua February ni som pakua khan alemakan mu kanta langanga alemakan muang hianin Union Home Ministry chuanin Assam Rifles Director General nena lekha thonin chuta chuanin May ni som thum pakhat sang ni le som pakua ralma a inson turin thu ape a AR lamin chuan lam chi sang an siam chowa chuti chung chuanin December ni som pasari sang ni le som pakua khan Mizoram Sarkar chuan AR te inson na tur draft MOA chu AR te nena hianin athon tani draft MOA masa chu ani nani chu AR lamin chuan lam chi sang an siam chungin Mars ni som pakhat sang ni le som ni a khanin Union Home Ministry chuanin DG AR Shillong nena furthlen ma ngei May sang ni le som ni chunge ya inson fel turin order kha apele ta a hemi trumpe hi chuanin hun bituk nein inson tura an malak dan le thupek an zom dan te po Home Ministry hianin thelut le turin AR te hi riatir nge ani hetianga Home Ministry lamina an norchep chautak zela hianin AR te po anin singsa chove zela kumsa ni le som ni pathum April ni khata Union Home Minister Amit Shah chu aizola localin AR te la mola tanga zoko sanga anin sonna tur zoko sang mun kha aron hong eminu hianin December ni som pasari sang ni le som pakwa dai toa Mizoram Sarkar Home Department ina MOA draft asiam AR nena athelu chu AR lamin anron bo zui ve tranta a eta hianin AR lam hianin quarter guard hill complex kanti te tin school area kanti te le heritage assets le building lodge house ti te kha ho kha lo zui an du thu anron soya tin chuba ka chuan lekha kan mu thei tanga alandanin war memorial mek na po lodge house a son ni se ti te anrot na an nei bokani heng te hi Mizoram Sarkar chuanin apom theilo thu le AR ten an chuasan ngei tur ani ti chu Sarkar ngai dan ani thu September ni riat sang ni le som ni pathuma Ministry of Home Affairs a Mizoram Sarkar Home Department chuan khen vele ani hele kha hian Mizoram Sarkar du dan le apom thei chinte fia taka tan lan ani nge ani hetianga Mizoram Sarkar Home Department lamin Mizoram tana hlok bertur le
him bertur thir chunga film khuruk taka MOA rual mum tura ma alak mek lai hianin sarkar alawin thak ta a chief minister thar pulal du ma point real lovin abozui ngala amai ro chu official level anga indorna kalpui lovin mimal angin AR ho tu tenen indorna kalpui chau anita ti ama ngein MOA ziafel no October ni somni paruk sang ni somni palia press conference akowa khanin asoi ani kha ama tu soi hi toite afiana turin han thir le lokila Suan Delhi kan su kalle khan chief of army staff khanin breakfast aya min soma ani nen chuan kan soi do na chuta chuan tuna kan DC Lieutenant General Vikas Lakhera hi Mizoram rifle Assam rifle DC alani lo na in ni tura ngai ani to a chu General Khan lo som tel ve a ta tang chuan kan DC nen hian kan in mel hriat tana chu ta kan thu chu official meeting a chuan I soi to lawang personal level a kan pani hian soi feli tu mang kan ti ta a ti chuan personal level in kan indoor tangat ngata kumin August ni somni panga khan eta kan bangla minon tlo a ting puite kan induna chol ni tlai ni a solai an quarter gat vel tlang vel so iwa fang te ang kan tia kan fang dung na ruwa sur nuaya kan wa fang chuak fek ani tuan mi mal ang khan kan indor ta zela unofficial zel khanin kan bei chhota a hetianga mimal anga anin dorna atranga MOA rual mum tak October ni somni pathum sang ni le somni palia Assam Rifles IO le Mizoram Sarkar GAD Secretary 10 anjia fel taka khan AR 10 Aizol khopui chunga munlua zui zel andu headquarters 23 sector Assam Range khatla le DIG residence Raj Bhavan bulami te chu Sarkar masa MNF Sarkar hunlaya MOA do na pokhan anlua zui remti kha anisa tichuanin MOA thara po hian anlua zui don tapoka amero chu AR te hianin Aizol khopui chunga anram lua te lanpas annei lova hi poimo khop maya land revenue tax po hi anlo pelo sim alo ni chu wangin heng anlua zui tur mun pani te po hi te thatvek ni se chumi nuwa lanpas pangai revenue department in siam saksela leiman chiapo an peturani ti Mizoram Sarkar dinna ni thin chu tuna MOA zia tak atharber kan mantura hi chuan alang tel talo ani ti chuanin MOA para palina angin Assam Rifles tena an chua san tur mun pathum chitea an ramlua te tin church area le babutlang te chu inremna ji atanga thlathum chungin Mizoram Sarkar kuta an hlan turani ti ani inremna ji atanga thlathum chu kumin January ni somni pathum khan aral to nge mundang lam mual le ache vel Quarter Guard Hill Complex School Area le War Memorial le Mandir kan ti ho te khang khachu April sangni le somni panga kumin April chungin Mizoram Sarkar kuta an hlan turani ti MOA hian tarlan ani pok ani tichuan hanen chunjom zelila para fourth ho clause sia hianin payment for existing infrastructure ti thil thar alo lang ta Assam Rifles ten an chua san tur building le mun ma ding lai te chu tun din muna aman hu tuna aman hu ang ani chu asak thar lim ni lo tuna amanang hu depreciated cost chu Mizoram Sarkarin April ni khat sang ni le som ni panga Assam Rifles te ape ang ti ani a building tun din muna ahlut na infrastructure building le mun ma te tun din muna ahlut na chu chwa turani anga chu Mizoram Sarkarin Assam Rifles te kuta ape ka ngai don ti na ani hi Mizoram Sarkar hian engzan nge a choyang
choi nga yang ti hi ke chuanin ngai to thiam mai har sa ka ti nakina chut tura kan nga ya tin hemi hi tun ma zongin Assam Rifles te hianin an soilan ngai lo ani tuna MOA thar bera hi chuanin aron chuang tanul mai ani hei hi ngai tuana ti thui tak pakhat chu ani phot ani ti chuanin MOA para parukna hianin han thlir le ta ila para rukna hianin AR in Mizoram Sarkar ram an hlan chhon tu te chu Government of India Act 1935 again Sarkar lai pui Union of India tani ti tarlan aron ni hei hi Sarkar Mizoram Sarkar chuanin MOA masalam lo duan chhina te ni enge ni anial tlat kha ani thina Law and Judicial Department ten uluk takin an bi chian nuwa AR te ramlua hi Union of India te ta ani na lo ti kha an mu chua dan ani Assam Rifles te hianin an threchiang ani chuanin afin fiana an chop chuak masaturani ti kha Mizoram Sarkar din na ani thina tuna MOA zia ta ka ero hi chuanin an chuasan turam te hi Central Sarkar ta ani ti lai kha aron chuang ta wang tho ani ti chuanin pararuk na puk hianin han en leila Assam Rifles ram chua san tur chung changa court case lai le la le thei te po Mizoram Sarkar mo phurna da pum hlum vek ani ta boka tuna hen Assam Rifles ram chua san tur kai hnoya hianin tun mai po hian Guwahati High Court Aizawl bench thu boi pahnih keima hriat thei china po ain chia meka pakhat zawk chu AR lua chin ram chhung ram nei tu nia in soi mi som pakhat ten AR laka an ram lua man pek an phut na writ petition 13 of 2023 an thelu ani pakhat le chu AR lua chin ram chhunga in hun lo ram pass lo nei mi som ruk chuang z te laka Central Weme ina PIL athelu writ petition anga zialu writ petition number 31 of 2020 te anni sangni le somni kuma khan Central Weme in thu buai hi athelu tani chu ti chuanin thu buai la in chia kan lai ve nia ram nei tu nia in chal AR laka ram lua man pek phut mek tu te hi lo hlotling ta ang sela han ti la AR te ram lua man po Mizoram Sarkarin tuna MOA ina tara nang hi chuan Mizoram Sarkarin apek angai don apek te langai don ti na ani thei boka hengte po hi ngai tuana ati thuyang reng viau ani ti chuanin MOA para 7 clause B hian en leila heta hianin zoko sanga AR omna tur ram list hun chung kumsom kwa pakua aral vele Mizoram Sarkarin automatikin renew zelang ti alo langa hei hi Mizoram Sarkarina MOA draft hun lai chuan arem ti lo thin kha ani MOA duan masak lama Mizoram Sarkar chan na kan en let chuanin Mizoram Sarkar dan ding la ya lan list hetia automatica renew theina hi lova the Mizoram Land Revenue Act 2013 angin list nei tu chuanin list of ma tharuka renew adil turani ti tarlan ani chutiang bok chuan AR te po hianin an dir ve mai turani ti kha Mizoram Sarkar tran na thin ani lain tuna MOA zia tak kan man tura hi chuanin AR te dudan angin atlang tathova automatikin tikhanin renew zel turin MOA khan zialan anita ani tichuanin para riata hianin han kal le taila zoko sanga AR te omna tur ram in hlan main mimal ram nei te chungchang le akai hnoya thubuai zong Mizoram Sarkarin aching fel masa ang ti le zoko sang ram kai hnoya thubuai in chia te chin fel po Mizoram Sarkar mo phurna vek ani ang ti achuang bokka hi po hi Mizoram Sarkar tan thil hupur ang reng tak atling theidonin alang bok ani chuanin
MOA para pakwana hianin Mizoram Sarkar ti turatuk thil hupur omang reng tak tak alo lang le boka zoko sanga AR muna hianin Mizoram Sarkar chuan nitin tuilitar nuaili singa apeturani ti aron chuang ta a tundin muna sarkarin mi puite tuimin pek mek dan mi pakatan nikhata litar somsari zelang hisab chuan tui litar nuaili le singa hi sipai saruk zanga lai chom thei tur ang ani a ART hi kan theta ngenin helai Indo Myanmar India le Burma inrina duty chumi veng tu te an ni a ramri naya an kempa anom tambera hemi an headquarters munai chuanin anom tam lutuk ngai lova an tam lai ber point mi zali vel anom thina ni an ti a chutini chuanin aizola cheng mi pakhatin tui litar somsari vel nikhata dong thei anga chorwal kan ni lain zoko sanga AR sipai chuanin zali vel lo amang ta sela ni ta sela nitin litar nuai li le singa pe kan ni chuan sipai pakhatin litar sangkhat zel ang nikhata andong thei don ti na ni a hei hi aizol khapuya cheng mi puite hne na nitin litar khat litar somsari mi pakhatana pek ang ne na chu chuanin asang em maya MOA duan masak khachuan nitin tui litar nuai ni le singa anga chu ni se chu po chu headquarters sa mi hring an omzat ommek zat amil zelin khami mi hring ommek zat mil zel tura pek thin ani ang ti kha Mizoram Sarkar din na thin kha ani atu nai ro chuan nitin tui litar nuai li le singa peturin MOA kan man tura hi chuan tarlan ani ta Mizoram Sarkar tan phurit lian tak achang thei don ani tichuanin MOA para 9 clause B hian en le taila heta hian Mizoram Sarkarin zoko sanga ART power supply pek na ati changtlun tur thule 250 kV electric transformers panga man theilova ommek te chu Mizoram Sarkarin asiam that tur thu tarlan ani a repair tur ani ti kha alo lang le a electric kai noya po hianin MOA duan masak lama khachuanin lekha tanga kan mu thei dan hianin Mizoram Sarkar afim kurviau ti alang theya PNE department chuanin thei top choin ART hi technical support apeanga state sarkarin sum harsat ve thova wangin repair le maintenance ang chi bi ka chuan AR lamin suman pek chuanin PNE department in thei topin acho pui zelang ti te le hemiatan hianin annual maintenance contract ziani se ti te Mizoram Sarkar lam roddan kha ani a chu tunai ro chuan Mizoram Sarkar tan ti tur in tuka he hautak theya tin kan riat technical thil te ne kan theve thuk lova alo hautak lutuk lo thei bok ve tho bok ani ti chuanin MOA para 9C hianin main gate atanga firing range area panna kongpui chu Mizoram Sarkarin a repair anga asiam tha anga anu zela po Mizoram Sarkarin ayen kolang asiam tha zelang a chei that na mo purna la ang ti kha alo lang le ta he kong hi lo nei tu fe ngai partlang ngai helai mun partlang ngai AR lamin pass an pek te point an mang ve theyang ti kha tarlan ani tel boka zo khosang ART omna tur panna kongpui siam tha chungchang thrim po hi MOA masa lama khan chai lo ni to kan muang hianin lekha kan mu theyangin chunga chuan Mizoram Sarkar chuanin ARMO Home Ministry laminemo kong siam na tur sum apek thei chuanin Mizoram PWD in asiam sak theyang ti in atang thina tunai ro chuan Mizoram Sarkarin helai kongpui siam le repair le anu zelen kolpo hi ati tura engeni kan MOA thalai chuan lo in commit fel tapoka chung te po chu Sarkar tan hian hautak ve viau thei don bok ani empo ni sela ART anin sonchua thu hi
kum tam tak lo boy pui to zoram mi pui te poina kan nga lil ani a serious taka ngai to chunga film khur taka thil kal pui na tur chi ani a mor bok na tur a mor kan bok tak na tuna MOA zia fer tak ero hi chu hanzir chian deuh hi chuanin akalpa thil ti deuh ni in alang ta ni entinan nichina kan soita baka khanin a malama mizoram sarkar lo tran na zong zong te lekha kan mu the train langa tuna MOA lo langta a kan thutluk na ni ta te nichina khan kan soi to a kalpa thil ti deuh ni na lang kan ti chan pakhata po kha ho zong zong baka khan para som pathum na tlar ni na khami atlar ni na to pa te hianin ne kan ti lang bokanga heta hianin thumal chhut kim lo Assam Rifles ti tura Assam ti chap han chhut te a om boka hetiang dan ang taka in rem na legal binding thila hi chuanin engkim hi uluk angai ma chuwang chuanin kan kalpa lutuk deuh ni na lang ti kha kan soi chana po kha ani bok ani empo ni sela kan soi tak ho atang po khanin Mizoram Sarkar hianin ti tur in tuk amale ma in tuk itimayang MOA mga in tuk kha anei tanual maya thatakin engkim akal thei beise ila Union Home Minister meu po trum ni kum ni chung lakin Assam Rifles te in son chua chung changa hian kum ni chung lakin trum ni alo kal to a voi ni aron tho chuana ani to a chu tiang ani awang chuanin AR te Aizol khopui laili atanga anin son chuak tak tak don ta nia lang hi zoram ta na thilom om tak ani awangin emponi sela lom theu phot mai te ang u tikha kan cha de vedu chewani poni se ka channel clear tu te in the vai chunga lom thu kan soya kan soita ka tang khan he Assam Rifles te in son chua na tu chung changa hian enge ni in rem na kan zia ina kentel enge ni chia enge kan ti tur engtin nge thilo om zel dan tur ti te kan soya tang khan in fiat hei kan be se ya chumia tan chuan he program po hi mi puite enge ni thil kal dan engkim kan thiat fia thei be se in he program po hi kan bot sei le ni invite chunga ka lo me